Söögiaeg ja mänguaeg. Söök ootab laual, kuid lapse mänguhoog ei taha veel raugeda. No nii, Tristan. Toit on valmis, lähme sööma. Ja kuule, pane oma see kola kokku. Ei taha. Tristan, tule! Kuule, tule sööma! Kuule, Tristan, mitu korda ma pean ütlema? Ole hea, pane oma kola kokku ja tule sööma. See legondus tuleb ära lõpetada, mul on toit laual. Lähme! Ei! Tristan, palun tule sööma. Toit on laual ja korista see värk ära, lähme sööma. Need asjad ei käi maailmas niimoodi. Ei ja ei, te kokku ei!